Bagarabi tayo amin kakabsat, ito na santuan na misa. Tayo danggayan nga agyaman to Reta family. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dako mga kada kayo. Iraman tayo pa ikararagan ti Salonat da Gordon ken Luis Bernadette Cruz. Iti dati na Santon Amisa, ikultuloy tayo na ikararagan, ti gimong tayo, dagiti pampamilya tayo, dagiti intensyones tayo. Dawatan tayo ti Diyos, kaparaburan na tayong at-adda, kastamot nga ilisin na tayo itinakaro ang pagkasuutan. Kararagan tayo matagiti kamong di bang pamilya tayo aday ti adayo. Ngay surat at sakripisyo para kada tayo. Tapno nga rod maikarita ang makirano diti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayang tangay mamati tayo, ti Diyos manang naasi kan managaya. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan nagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, iparang mo ti podno nga insurong kadagiti na iwawa, tapno iturong mo ida itidalan mo. Ipaay mo kadi tadagiti na ikaming iti na Kristyanwan na pamati. Laksiden dati amin ang maibosor iti pamati da, ket ti mayatada iti annuroten da. Gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Ay aywanan idi ni Moises dagiti karnero ken kanding ni Hetro akatugaman na ti padi ijay Midian. Impan na ti arban ti labestilet ang ket limten ijay Sinai abantay ti Dios. Sadyay nagparang ken kuana ti anghel ti Apo kas gumigil ayab nga apoy ngaggapuy ti tenga ti basit akayo. Minatmatan ni Moises ti kayo, ket nakita na sumsumged, yung saan ang marunong. Nakaskas daaw daytoy, kinunana itinakem mo. Apay nga ta, saan ang mauram iti kayo? Masilegap man kakitare. Idi makita ti Apo mas asideg ni Moises, inawagan na manipod iti tenga ti kayo. Moises, Moises, kinunana. Anya, isumbat ni Moises, di ka umas asideg, kinuna ti Diyos, ikatem, ta sapatos mo, tanasangkuan ti daga, pagtaktak diran. Kinunapay, siyak ti Diyos, dagiti kapuunang ti Abraham, isa akin hako. Inapot ni Moises, ti rupa na tamabuteng o kumita iti Diyos. Kinuna ti Apo, nangyag ko ti asog dagiti tattao, ket makita tinakaro apan ang parparigat dagiti Ehipsyo kadakwada.
Ita ibaon na iti ari, tapno irwar mo dagiti tattao kay Israelita manipod Ehipto. Kinuna ni Moises iti Diyos, siya sino ang kaya mapan iti ari, tapno irwar ko dagiti Israelita iti Ehipto. Ada aktuken ka insungbat ti Diyos, ket daytoy ito ti pagilasinan, asyak tinangibaon ken ka. Inton bayawar mo dagiti tattao iti Ehipto, agdaydayaw kay to kanya, ito'y abantay. Ti sao ti Apo. Pagyaman tayo Diyos. Ti Apo managayat ken manangaasi. Di ako managayag ken manangas. Ukararwak idaydayaw mo ti Apo. Amin nga adda kanya, idaydayaw yu tinasantuan anagan na. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Di mo liplipatan ti asina. Pakawanan na ti amin a basol ko, ket paimbagan na ti amin a sakit ko. Yadayuna iti tanem, ket bendisyonan na iti ayat, ken kaasi. Ikalintigan ti Apo dagiti may lupit-lupit. Itden na kadakwada ti kalintigan da. Ipakamuna ken ni Moises dagiti panggep na. Impakita na kadagiti Israelita, dagiti na indaklaan na aralit na. Di ako managayag ken manangas. Dagiti sa uwamapay, itetiag na nayon nagyan. Alleluia, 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 addaken ka, dagiti sa uwamapay, itetiag na nayon nagyan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Iti dayta atiyempo kinuna ni Jesus agyaman ken ka ama nga Apo ti langit ken daga ta impakitam kadagiti awanan adal na ti inlemmeng mo kadagiti mamasirid ken kadagiti nasaririd. Wen ama na aramid daytoy ta iso ti pagayatam. Inded kanyak ni ama ti iso amin abanag. Awan ti makaamam mo iti anak no dilaeng ti ama. Awan met makaamam mo iti ama no dilaeng ti anak. Ken dagiti kayat ti anak apang ipakaamuan ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Timbag arabi tayo amin Apo. Kabutang yu ti brown out. Ipay kabutang ni man aglinda. Natay kano adati may sana nag brown out ka. Ada kano agguy-guyod iti unod kung ano pabasulan na nay naga na tay tanod di man na tayang. Nya gupay. Pabasulan yun ni gupay. Kakunam ko makin ni gupay. Gupay at tuyak ko nang si Asino kapo ko nang kumama awano si ibagam kumaa. Tay ko ang nagpakastoy ka na isa ti ko nagtimbag ta dinagtaray ka nagsip nga. Ngam kunana mo dito nagpintas ti kunan ni Apo ken ni Moises. Dikat gaya ni Moises niya napandiayan ti burning bush kunana da jay maururang nga basit akayo bus. Ti bus kasla ko mati kana kadakkelan la ko magkaslakardis. Ngam na puskol ti kayo tayo nga kakas dito Nagdagay tayo nagdagay tayo kakas dito nagdagay tayo nagbugsutan kada bagutot nagdagay kuma. Kaya agap apoy ang healthy ako nagsao kanya na kunana agap apoy kay kunana ikatemta di ko masidag ikatemta sinilas mo apaya di is a holy ground na santuan adaga dayto aging gana tatay so pala ang tiawag da kitatta ni Moises idinapan na isudyan nagsao Moises kunana kasi asino
Kinsa ti Apo kunana niya. Iji panagkas din ni Moises idi napangkin kwa na ingka iruar mo ti tao pamungkin ni iruar mo kunana si asino ak. Kaya ni siya sa uni Moises sa anak nga maikari si asino ak nga mapan mangiruar adda atto kengka. Daya iti assurance na niya. Adda atto kengka. Daya ti insong bat ti Diyos ket dayto ito ti pagilasinan tinang asyak tinang ibaon ka mangibaon ken ka inton mairuar mo dagiti tattao ija Ehipto dimot malagit yo di ka karigat da nga nangiruar dagiti tattao ti Ehipto kinamat da ginggana nga naggudwa dayjay naganan na naggudwa jay bye-bye ginga nga nakalasat da di karigat da nga nangilasat kiso ti kunana adda atto kengka. Uri datayo kakabsat. Tudad duma. Uri da kami mata. Uri siyak mata. Uri padi ka. Uri madre ka kumaon. Da kami nga religyoso nga kung kunada. Datayo. At da ti gundaway nga agkrisis ti na espiritu na biyak tayo. At da ti gundaway nga agdry ko na tayo na dyan na espiritu na biyak tayo. Nga tudad duma. No amirisan tayo ti biyak kasla. Awan meaning nan. Uri adda kwartam man nakait nga sa unday tinga kwa. Uri adda kwartam, uri adda sanikom, uri no adda adal mo, adda trabaho. An nakait nga sa un nga kanayon nga mayat na ito'y haan. No dumtin da ito'y gundaway nga panagkrisis tayo. Iti na espiritu nga panagbiag. No daduma kasi diya mauma tayo, agdirok tayo pa'y sa bali. No daduma kasla awan meaning dyan aramidon tayo. No daduma kasla awan namnama. Iso da dyan, malipatan tayo nga adda ti Diyos kada tayo. No daduma malipatan tayo kasi awan trabaho ni Apo Diyos kanya tayo di jati nakarigrigat no daduma no tay nangrono no problema ka kas nalaawanan ng pulusti ng nama tay kas laada kayat mo itibiyag no maam mo magungunot kas laawanan tinamnama maupupay ka iso da no daduma malipatan tayo wenno ibagatay pa nga mismo nga awanan ti trabaho ni Apo Diyos. Nung kaslakin ni Moises, iti panang dalyasat da, panagrigat da, nagado akumplain da mo dagiti Israelita, kanya ti kuna ti Diyos, ti pakakitaan nga adda akto kada kayo, inton mairuar mo, adda akto lata kayat nang saun, haan na pinangawan idawan, ni Apo Diyos kakabsat ka, haan na tayo plus baybayan. Ni Apo Diyos ka tartarabayan na tayo lata. Ni Apo Diyos ka adalap taang amatay nga ron. Amatay nga ron, kala kumadakay nga amamot, may turudyo ay nga panawan na kita anak yun, may turudyo ay nga baybayan nga awan latan, haan Kasi kasi mo ti Diyos kanya tayo, ngamudad duma, kada mo gamin tendency nga, datay mo ti umadadayo kanya po Diyos. Kada nudad duma nga datay, no kayat tayo, kadi dya kayat tayo, ti masursurutan ka, haan tayo nga tong palon niya po Diyos. Kada na kita gundaway nga, nauma ka nga, aglulwalong ka kaslamot, haan nga masursong batang. Kadali kung daw niya kasla, awan tinamnaman ta, kasla, kadali kanta natutulog ba ang Diyos? Ano na kaya niya? Kasla awanan tinamnaman nga ako, kaano kantong tama ka makarinawa, kaano kantong masulbar na yung problema, kasano kaano pati gundaway nga, kanya na ganan, ginawa, dahil ko man problema ta, dahil ko na tayo nga, kasla maturog niya ako Diyos. Ngam, assurance na dito impanaglag na kada tayo nga adda akto na kada tayo. Anya dagiti pakakitaan nga adda niya po Diyos kanya tayo. Anya dagiti pakarinaan nga adda ni Apo Diyos iti sibay tayo. Apay ide ta kumatat ta kumadata nagmalummo. Aging gatat nga rabii. Uri man no anya ti inogram ta kayo ka trabador simret na nagsagana simret na nagtrabaho, aging gaan na dawit, nalagit mo, narinam, na adda ni Apo Diyos. Nagkita awan trabaho na, diya ka muna niya titao awan trabaho. Awan mo, adda mo la urek, tagibalaya ka, adda trabaho na sa nagadumot ta, adda adupay tikwaam. Pusipos nga pusipos, di unag tibalay nga di upay mauawatan na niya ti unaam. Dumanon man na di gundaway, urek kasi siya kuma. Dati di mo pa'y amuno, nagado di mo obra ka, di mo pa'y amuno, inya ti umuna. Ingga na nga, ingapon ka sa ka mo, tagsik ka, milka, agkapi ka, nga ron, ito ka maliwan ka sa akan ko, agapura.
Kamakam na, malanggaya mo na upay si daan. Sa mo to, nadariti kong daway nga, kaslamo pa umot yung bra. At dalat ka, nung kadagidi na kong daway, si Bagbaga na dito, na-realize na yung gala ko madakay na ang tagibalay, ang tarakon ti agpo, ang tarakon ti anak. Dagila ang inaldaw, agubraag, agluto, aginaw, agsagag-sag paminsan, aglaba, di magkupkupin ang kalinaba, ang manunga Domingon, pumili kang tulatan, mga alak mo ti plansaan, dagyeto, matuunan tumanan, manya na tagkupin nga nagsulit. Kaya niya inaldaw nga na ya, agluto kang tumanan, kasta kay tumanan, ginga ka na kita umurang mo daduma, ikugtugtar mo, kasulit na. Kasi anong ordinaryo mo pa nagbiyak, marirealize tayo nga tanga, maibagatay pa lang nga tanga, agda pa lang niya po Diyos. Ginaramit tayo nga nagmalong, mariirin na tayo nga tanga, agdalat ka niya po Diyos. Kasi ordinaryo mo pa nagbiyak tayo. Kung nagdumang ka, akala ko maday tayo, may kayong tamangan tayo, nagluwalo tayo. Bless us, O Lord, in this year, good sister, about to receive from your goodness, for Christ our Lord. Kaslamot awan niya po Diyos. Yes, o nga dagdag daway nga, agluluwalo tayo, nung kaslamot awan piling tayo nga, agda niya po Diyos. Even in our prayer, nagduma, yes, we pray, bagbaga tayo para kanya po Diyos nga, nagduma, kasalahan tayo mariari na. Tika na. How much more ka na ordinary nga, di inaldaw nga panagbiyak tayo. Mariari natin at ang adda niya po Diyos. Anya tigay pagkakitaan tayo, adda niya po Diyos kanya tayo. Nagadumot na kakabsat mo niya. Datapay laangas mo ako, ano na kubig ka na. Kunang matan ka, ay siya, malipatan na ka mo niya po Diyos. Tinsa mo lagamin ang mutay nga adda niya po Diyos, kada tayo makaawat ka. Takwarta mo bigla, nangabak ka, hingan na magkayat kumada. Diyan ka mo ano niya, di kayat tayo, kasi nabagdigdigan nga, dani Apo Diyos na kanya tayo. Detan, meron po ang adda ka pailaan, imangis ka pailaan, nakariin ka pailaan. Kada kayo nga dati nga nakimisahan, niya nga mabigdig nga, wow, napanubusan kang pailaan. Katay nag-brown out, sakbay misa ka, kabukbutan ko nga orayon nga, kansilan, Father, awang kuryente, agdigdigo sa. Yaban nyo na sipngot, na nakakarga at timbakon, agdigo sa kon. Awang kuryente, agad dan to data, na yiti panunod kon, agad dan to data na ita. Haangad na nga po Diyos na dyan. Oh, di kasama katulog kay Samo. Oh, Samo na po Diyos ka na yun. Kasi na niya pa nang agdigo sa klata, agadang kulata data. Hangad na niya po Diyos na kamisa tayo. Ano sabay mo, bigbig mo na gabo na nagmisa tayo, kata niya po Diyos. Anya ka pag si dami, dyan tayo, di barangay yun. Huwag ko na yun sa amin. Ang sa among masina, di bang panunutin yung sama ka niya po Diyos. Kung pigsaan na, maroon niya po Diyos. Kanagin, naigadang niya po Diyos na tamang ijadangaw. Ano mo kapangadang niya po Diyos na dangaw. Kada niya ko nagawang kuryente, maupay dyan na, awan sapay ko mga tagdag. Ano kami sa kakanat, dami ako dyan kayo dyan. Babasit na ba na, nga magaling tayo bigbigan na ang trabaho na tanin. Kada kayong adapting makinisa at tauray mo sa tagdugudog sa tuduhaan. Medyo dati nga covered court yun, nabasa ko manaan. Awan misa, Father, apaya aglayaw, apaya pagkatingad na covered court yaw. Kasi ano ka covered court, ikang senda misa, apaya pagkatingad ka mabaling mo. Kasi kumaan, daw ay hangag na yun sa dugudok ti tudo na tayo managpigsa. Naikang ka lang sa tigundaw, may mga wat pa na kanya. Apo Jesus, samahan nga, kada niya po Diyos. Ano sa mga awatan? Naan nyo, mari na nga, dahil maawat mo talaga sa mga komuni. Adda kay pelag ko, adda niya ako Diyos. Kaya inik ka na kapay lapis sa lung at mutapat, di ka pa'y agyaman. Ganda ka dyan sa hospital, tatan, dyan ka muna karawat mo na nangan. Aglaya sa blagkatan ka. Mabubutan kang, maatake kang, ganda ka dyan sa hospital. Ari di.
Data ba ka tayo laon? Balak na ang ito. Karkaragayan na tayo sa Hindi oras na dito na panangrik na ang adda. Takkel ka ba ano doon? Uri-uri na ang tigrasya na bendisyon. Ito po kinito na. May bigsa na magkatulong din naman mo doon. Ikararap tayo. Uray mo, narigat mo magtimisa tayo, kanya mayat na makakawin tayo na kahaan. Naitaimin na ang digdigan tayo ka, grasya na kanin. Ano ba ito? Kumararag tayo kakabsat at muda tayo kanda tayo adatong tayo. Makaayayo ko iti Diyos Ama uman nakabalin amin. Kan kastama kapagimbagan tayo, kan kadabukan tinasantan ng iglesia no. Apo, talyahong kadagito'y datong di agdaw-dawat ni iglesia. Ipaay mo, kamadigdigan ti kinasanto dagiti umawat ko iti daytoy nga Eucharistia gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda ko mga kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Pagyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay, umay kari katurumbeng annong ni kat pakaisalakanon ni ada kami iti amin at siyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin, katagnanayon na Diyos, gaputin Kristo nga apo ni. Rambakan niya si ayat, di patay na, ipaduyak-yak ni, tinagyaga pang mati, di panagungar na. Or-orayan ni, tinatalagad anam nama, tinagloryaan na pinagsublinan ko, dito'y dagat. Anan sata, no tidanggay kami, kadagiti sa santos kyan amin nga angheles, amang ibunan natyan ka, gatto nami, adi at sarabay. Iti ako, Diyos bagiti, amin na pasuran, langit ken dagang ako, iti patay kay kayawan, sana iti dayaw itinaganti ako sana itinagan ko. Pagmunay ako, abiit ka at tinasanto, kat sika at igugwayan, ti amin at tinasanto. Dawaten mi marot, ipaayo mo ta Espiritu amang kasanto, kadagito'y adaton, tapno pagbalinan, katipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo ni Jesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na aket kinunana,
Alaen nyo, kat mangantay amin iti daytoy. Kada ito iti babit, isa may yawat ko, may paay, kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadayto iti kalis ti dara, dara ti baro, kenagnanayo na tulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagit iyo kanya. Misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kanin ka panadungat, inakamin salapan, sika ang lutro. Itingarod pa nang ilagit mi ti papatay, kan panadungar ni Kristo, idapon mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayin paay mo, ama ikari kami, ngat darito'y saklang mo, petag serbitam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano di tibagi kandara ni Kristo, pagkay-kaysaan na kamo kumati, Espiritu Santo. Laglagi pa kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat paray-rayon, dayat na ana Diyosan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dali di aming nga obispo, ken papati. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pinmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaason. Awaten kadida iti sidong taranyag mo apagakitaan tagan kay tirupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidan kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kanto kinenggasatan ng Birhen Maria na ina ti Dios minagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda anak kapudno anak serbikan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan of ken mangidaydayaw ken kaga po ken Kristo nga anak mo gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken ibisidong ni Kristo itimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken kamo nakabalin nga ama ti amin na dayo ken gloria iti agnanayon na awan ti ingana. Intay umararaw iti ama kadwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagarayan matungkal kumatinaken mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y ti kanenmi ti patinayon kaldaw. Pakawanen met ti basol mi akas met pamakawan mi ti basol dagiti nakabasol kada kami. Dinakamet baybayan manubok ti sulisod isalakan na kampet ti datos. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong pakaasim kada kami kan kanayon kumalaen iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami kabayatan di panangururan mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Kristo anang isalatan kada kami. Pagkuhan ti Turay. O apo mi ang Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niya ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan nurikat ti pamati ti iglesia. Petkas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kangagbiak ken agari, iti agnanayon nga awan ti ingana. Ti kapya ti apo kan kanayong kumamadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo, kapya kada kayo aming kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangitkat ka iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayanan.
Apo, jak may karinga, may katangiatan, ti may salain sa kumo kay nagapuro ko ito. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, tada kami nga inmawat, kada kitinasantuan na parabor mo, gapoy ti masansan na panangaw-awat mi kadakwada, umad ado kumamit ti ibunga da, ama ipaay ti pan nakaisalakan mi. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, ngawan ti gana. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalit na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.